Aro joke dak dung masu lungan na. Je aro pai bejiam gom moya go maiya ne. Kan joke muk du tu. Joke muk du tu. Hello, Mising réngam, Alex Mili, Mister Alex 1 Million YouTube channel so appíngém kumríksudung. Nolu appíngé tatla dupé baru, Ronju Mili mé operation itobong émna, appíngé tatla dupé. Kintu ngo sé khobor sém ajjoko noluk aralopé deri odaggom sin, video monam sé ajjoko deri kang. Karon ngo khobor dém akot pébong patagai, émdaggom sin homoi pamala video sém momapé dungakoi, émdaggom sin deri daggom sin nolum lubinam légapé, ba nolum kinmonam légapé sé ngo video sém modung. Ronju Mili mé édílo operation iton, ba operation igela édíko édé pati dém lépayen, jitu niki operation gela okkoi dém pati dém líkdakji, édém édí bosor ko lépayen, ba édílokké bí aiyekun, édém bulum ajjoko bík alilok tatnam légapé, ba ajjoko nolum kinmonam légapé, sé ngo video sém ako noluk aralopé ngo bomala gítungkung, odokké appíngé video sém last dopé kalangka, jate jen Mising ao Ronju Mili ké lubisunam kídém, ba bí operation do kapidagan, ba kapin bí operation dak do bí posodagane, ba kapidagane, édé appídém bík alilok tatnam légapé. Édíko dunggela, édé ako operation dém, jihetu bík mane dírné alo dém, pati dém tu bolo lígla létak, édé pati dém édílo lalen paikun, ba kei bosor muro lalen yekun, ba kei bosor muro ako operation yekun, odok buluk bikhoye kinnam légapé, ajjoko sé ngo video sém noluk aralopé ako bomala gítungkung, émpila appíngé skip omapé video dém last dopé kabilangka émna appíng Mising réngam nopé kumpa líkdung. Video monam sé ajjoko deri kang, kintu ngo akot dobong khobor dém patagai, ngo update patila dungai, kintu ngo video time pamala ngo video dém momapé dungakoi. Odokké jodi he ngok channel sopé notunpé gídumílo, ba ngok channel sém jodi kabek sudumílo, appíngé subscribe biteka, aru agolopé ngo gíladopé. Odokké supak bík agom dém tatlík polai. Supak ajjo kangmíl kíle loi. Tar mane operation dém kangkano bibitak doctor kídísé. Sé ajjo, okay, sé kato, okay la létang na supak. Gute operation kodo bandage la létang. Bandage émdang ne, okom dang ne. Bandage mane araba plate dém logai tak tu. Plate dém jate bohi ropam. Ako plaster la matak ko matak. X-ray report dém ngo screenshot nolum langkané bidung kato screen sé arabok kédém kangkanopé bulu moin suge kula odok taido plate dém mane logai tang nana. Plate dém jate lédupé plate dém ako lapagi kupai lédupé. 1 bosor lédupé ako lapagi kum na. Upai juntu silai la mata. Alpin maril mata na bahir se. Alpin ogom pa. 1 mah lédup lapagi. Odokké plate dém 1 bosor lédup. 1 bosor lédupé lapagi. Tar mane gengko kulo 1 bosor buli dhorise aru. Ei. Odokké mane kinno sunam pé. 2-3 mah agopé health insurance itaga tu. Acha. Tor kila ajor ki mane cover lagu. Digdar tuma bonne. Digdar tuma. Odokké bojokon khoros ma tu. Sob manage sula raga bonne. Manage sula raga. Ngolu lumanggom sin na, tangkil kangkap guna kili ukai ukai bigil gida ku. So appíngém thank you, sob gígé. Aru gílamanggom sin appíngé khobor lal du. Kupa phone sé ami atil lo nok video kangge kangge. Noluk ayanam Mising abo alag dirkal. Émdaggom sin tani sé mapol dun na. Ka alang sém soliman tani soli lagi napa. Kabo mun chuka ngo. Kidagani. Odopang ngo kablíng kanggun na. Aropé na dilai émpé, émna ustadi maril dugi mulo, dukkal kai mulo, ba ajon bhul dekhi je dangor ghotona hoy. Ada ngoro masuka bon. Aru joke dak dung masu lungan na. Je aropé bejiam gom moya go maiya ne. Kan joke muk du tu. Joke muk du tu. Ado masu lunga guna bejuai ko iya maiya. Odokké nolu appíngé Mising ao kolok nolu details agom dém patobopé ba bí alag dé aiyé kune aikumai ne odok buluk bikhoye tu appíngé kintobong. Odokké appíngé runé kolopé kumník bilangka jate jen bí aru sémyam sin agollo ailangkula aru aikangkanpé ngoluk Mising homaj so je aikangkanpé gígola ba sémmípé video ko mola arokupé ba cinema ko ila arokupé akhirbad ko bilang émna appíng Mising réngam nopé ngo kumpa líkdung. Odokké jodi video sém kalíksumílo ngok channel sém subscribe bilangka émna appíng Mising réngam nopé ngo kumpa líkdung. Mising réngam ídoi.